Progymnasma tertium, euntes in ludum, personae, Antonius Marcellus. Antonius. Securus ne timor expeditus in frontisterium vadis Marcelle? Marcellus. Qui tibi ista percuntatione vis? Explicadum, non enim satis intellego. Antonius. Fabor ergo apertius. Contextuisti epistulam, quam a nobis hodie requiret praeceptor? Marcellus. Contextui et descriptam porto mecum. Antonius. Praecurrit alacritas tua meam tarditudine. Quamquam audita pigritia me, ut cartae penuria, qua premebar, remoratast, fecitque ut meam non totam descripsurim. Serius quippa adeptus un papyrum. Marcellus. Quid acturus si poposcerit? Antonius. Adum vestra se mendat, interia quadrelicumst nullo negotio describam. Hoc concessurum mihi spes est, si quidem aliis alias concessit. Marcellus. Ostendesis tuam scriptione? Antonius. Hem. Marcellus. Quam foide tu componis litteras? Gallinam scripsis arbitror. Quam item vacillant versus? Antonius. Dum moduligi queat scriptura, parvi duco tristia sintan laeta, pulcrauisu ande formia elementa. Versus adamusim nequo dirigere, quantum vis coner. Atqui non tam valde, utraque laude, miciam testas. Marcellus. Iudicium caeci. Antonius. Aliter doceat me praeceptor, si ipsi displicio cum istis illepidis invenustisque caracteribus. Marcellus. Abhorrent istae partes ab eius munere. Antonius. Atunde discant andem, qui tu nunc mihi auctores? Marcellus. Aliquem veritum adolescentem pacta pecunia conducant parentes tui, quam ad ancrem magistrum capias. Antonius. Attamen doctrina quoque spectati et clari homines plerunque inscite et in decore formant figuras istas. Marcellus. Dici aliter non potest, verum non id circo sunt docti, et amen multi illorum decenter. Antonius. Parentes mei, quod vitium senectus affert, attentiore sunt ad remquam satest, defraudant genium sum. Varior ut illis persuadiam? Marcellus. Adibe procuratorem magistrum, cuius unum verbum fuc plus valebit quam centum tua. Antonius. Rogabo ut hanc mihi oppellam surripiat. Marcellus. Ceterum quae heri explicata sunt in Cicerone, si te forte nominaurit, poterisne repetere? Antonius. Nisi ipsem et opituletur, parum bene, oblitus enim sum quo runda, et quem domi interrogem, habeo praeter parietes, nemine. Marcellus. Haerenti subveniet. Ego insuper, qua deus facere poturo, tibi open feram. Antonius. Mi optime, Marcelle. Marcellus. Spondente mutum esse facturum mecum, sin eodem luto faisit auro, sin necessitudo postulaborit. Antonius. Spondeo firmiter. Marcellus. Salvares est.